Sin yn jalaf mae edrych van chwrstach yn. Ach, amach gym I sgial idd yn nula feist. Cymra haw hen gyw? Ha mi gyma. Ha mi faddach gyn gyma mysnach al mewn chwrs yn eisiau. An y carisynach am iddo fi Taigh ach ha mi coed y ddyrth I cwrt iddo bhàta-aiseig idir Mallaig agus Armadal, id mw lia gachi. Cwnnw fes y bata sy'n y siolig? Bi siolig 3 person sala, leis y hyd che ag 5 minut yn jai 6 sa fating, geef mi y hyd train a Glaschu ag 4 minut yn jai 8, agus geef mi y dasig ag 2 fisker. Tjech o fat sa fyddi? Fyddi me rhi chasion y hwyrach, agus me se ein bata smó fy sawn, cha todi synach me leher. Stal me fwdd, ha eher ag mahad. Ehed? Tjea synt? Sin bata big son iasgaich, bi mahad y giasgaich, mar chwrsiachad. Tjefys da het y glachgig? O bi y glachgach iasgaich ys myrach, bi y cwdamach cliefnaga, bi y sinnadol fwy sias van nysga gw grwn na mara, agus me vi is forstanach glachgi y crwbaken, no gymich. Chonnig misje easgad yn les slachten id awing nish. Gan je slacht y fys akinge aan te neher ach dorig. Sin leine ata idir bi imach dúan. Bi na dúan adol sias van nysga agus y glachgach tárisk ag yn yn awn. Tje jes gys gomante? O bi sin y glachgach rynnach agus liw, uadanan bi mahad y salig yn rynnych. Ha mi smynach ag garsag ag ym gol machan yn neher big mar sin. Ach, fi geigol ar ym cynjeg I ffwa. Ha jeg I ffwa, ha jeg iasgar amach le eher an y droch hydje. Ach, yn ro cwr na mara ors ddiaf. Tje sin? Yn byw y ffadach gyng chyn na dy fi ystod an yn bata. Ha ro mi ddiaf id bata ag mwys. Nio ag iasgach. Yn nichych tu yn giasg, no yn cwda tu ad ashe. Ha nef mi cynjach. Stel am iasg, se byg ma fallan ja han. Y fel crawch acw ansyn ilang. Ha crowch feic aking. Le crwf agus cwdig? Han je laking ha cwdig, ha cws oprach an y crow. Nachel op het voor as na cwdig cwtjoch. Ha operunte ag awn rwski agus awn brein nuan, ach bin yn apien y cwtjog ag y cheile. Stel am sin. Chors ag adwn byg an unio chwrsechat an yn gairs nach mar sin.